Díreach trasna go dtí an desk tá an bosca gurm oscailta ag Eva agus tá si ag lurg. Tarragon Ibra hain. Tá sé C&E. C&E. Céir tá tuairlí. C&E an sin. Call An accolade sis. Eva sis beganín. Jen. Sain-Éalaithe, tá ag fannacht ar an gé ceist an bhuihin with ceist sushi. Tá si ag súla ceist sushi. Sílam go méarthú brostú, Connie brostí. King's gone on college ANOIS, Hermione Granger agus Ron Weasley. Mar character fiction. Tá si cinnte faoin gceann sin. Comhaid atá i seasca. Héite sé, tan cé ceann acu ach. Thóg sé sin béidir beganín nó go ama arthú. H2, H. Bhí ag féach an go tappa. Brostí Héite sé sa lúr ar clé. Héite sé, aimim se ag fia. Cail siad coppla second luach for an sin. Céir de bíon agat nóair rón tú isca. Cádatá agat nar roin tú isca. Céir de aimim tú nó ro. Air. Ceart agad éile. Ó agus Comhaid brogatá béire gacín. Sinna fág bhfuil comhaidbrú cótábhaach sin. Ó brostí. No sin ó 8. Ó, tá muid cailún coppla second an seo. Brostí. Okay. Brostí. Cintíar na bhfuil an túr áife an rank. Comhaid ógatá. Tá si cinnte faoin gceann sin? Dóiag. Or Éile fia. Dóiag F. Struck a second fóca. Tá éile agus fia dír ar an gléach go mé gurí róla knockach struck a second fóca. Éile fia struck a second. Céir. Sinna mé, brostí. San Alín céin dá a fáin tú nar mascin tú buí agus gurm glas. Comhaid dileadtá seamró caracín. Trí nó caracín. G. Brostí. Glas G gurm. D3 brostí. Ó, tá súla go go optas a ceann seo. 10 seconds. Brostí.